Hai baya song mareng kising song ang tini hanyo hai koglop ketal sui tumani tongo kaisa abon norongno sai khnari nai tini ni koktang ketal ni bumung hingkai bubagra sini o hani bubagra no tui kaisa ang lobui koktang takmani snamani tongo ke phaje khnai nai liyana tini ni koktang ketal ni bumung hingkai bubagra Tipura hani habuba gera bunyi saitai sabo sima bara bunyi simung bai bini simung le nokha bai habai salma segnai le jolima kerei khamai ma kerei walai danga bobo ke bai kerei hamjak ma khawa bini kupulung ke bono khaya khajani fikung wansa thuruksa joto nonobo hamjagai tongu buba gera bo bono no hino habuba gera bono o hani nokhang okara dopani bagai jani ui tongo asakai dopa hano hamjago sini bagai bo tamo khaya tong dopani bagai khaya logi song buba gera le kokesar tongo tabu sung joto thansa sinango thansa sung tongkhai hano bo mannai tirpura hawo santi tubunai bono o hani habuba gera bola hinjaya serai okra bini jare sesengla tongjawo wansung naibila norok bo khawo bakri hingkai tamung khamung tongmung samung bo tongla khamung omono last one omono last fight habuba gera jisi jindaba buba gera long live tipra dopa long live soba susanka habuba gera risi de debra yagra riata tongdi buksa takhaji saya karnya susi subadi Februari 16 salmari phai tongo sini desni songmari abona greater Tripura land no burum maroti ben maya bo genang doya bo genang buba gera le khairong ma genang bini bumung habuba gera manai tongjathau thaya omra buba gerani kaisano emang phaidi khailainai bono sung mukthang ulta ta ngdi phia negative buba gera hai ngdi positive bositi pura hani bugera kebakab lekha beri cubura tongma kerei ba tok satong ya de eri samani bagai hapang kerei ba des ba tong ya de raja hamani bagai buba gera ayuk lok thung tipra dopa ayuk lok thung bonono hino habuba gera bini mungunya o hatir pura hambai tinini buba gera ni koktang oron paikha joto nono khulum baikha norok bahai engjaka norok ano oborong joto subscribe khlaioi joto like comments khlaioi norok joto no abahai khlaioi binai deborma kokbor koktang ni subscribe nya jahai norok nungnai norok ani channel ketal no nai tong nero kesam phano ketal phano nai tong mani bagen norok no pai phlaya hambai rewa hambai malai ferano bye bye